Me kõik vajame aeg-ajalt tervise turgutamiseks mõnda ravimit, aga vähesed meist mõtlevad, kust ja kuidas need preparaadid meile üldse tulevad. Ammugi, millise jalajälje ravimitööstus meie keskkonnale jätab. Võtame siis selle teema algosadeks lahti. Mul on täna harukordne võimalus võtta televaataja kaasa Eesti suurimasse Magnumi ravimi hulgilattu, mis oluliselt ulmelisem ja tehnoloogilisem kui ühest hulgilaost oodata võiks. Aga et üks tablett üldse Eestisse jõuaks, tuleb ette võtta reis läbi terve maailma. Ravimite toor ja toimeained toodetakse näiteks kusagil Aasias või Lõuna-Ameerikas. Abiainetki tulevad mitme maa ja mere tagant ning kuskil hoopis järgmises kohas, võib-olla juba Euroopa Liidus, aga võib-olla veel mitte, segatakse koostisained kokku ja transporditakse seejärel kusagile järgmisesse kohta pakendamiseks. Selle taga, et ravimikarp jõuab Eestis apteegi riiulile, seisab võimas globaalne tootmis ja tarneahel, mida igal sammul optimeeritakse. Ja tegelikult see, mida meie siin Eestis Magnumis teeme, on nüüd see lõppjärk. Et see on nüüd see peaaegu, et viimane samm enne, kui need ravimid inimesteni jõuavad. Magnum on välja kasvanud ravimite hulgimüügist ja üldse apteegi kaupade hulgimüügist. Noh, tänaseks päevaks me tegeleme ka veterinaarravimite müügiga, me tegeleme veterinaarkaupade müügiga. Meie laos on haiglatarvikuid, haiglatarbeid, me varustame vanade kodusid, me varustame loomapoode, me varustame hambaarste. Meie sektor on tervishoid, et meie laos on nii ravimid kui toidulisandid, kui kosmeetika, apteegi kosmeetika kaubad. Noh, mingi väga kallis näoseeru mullult tahaks võtta. Kõik kaubad, mis tegelikult on kas või külgnemisi seotud tervishoiuga ja seotud inimeste terve olemisega. No vaatame näiteks, mis sellises väikses sahtlis on. Siin on vist inimeste hambad. Keskkonnajalajälje vähendamine on ravimi maailmas samasugune trend nagu mujalgi. Omajagu keeruline on see valdkond küll, sest ohutus ning ravimite õige säilitamine ning käitlemine nõuab oma. Vaadates nüüd Euroopa üldist konteksti, on mul jälle hea meel tõdeda, et me Eesti oma talupoja mõistusega oleme juba loomu poolest küllaltki palju ees. Et kui ma kuulan Hispaania hulgimüüjad, siis need teemad, millega nemad tegelevad ja mille peale nad mõtlevad, on aegajalt meile kummastavad, aga tegelikult selline on suhteliselt kogu Euroopa nagu ravimituru olukord. Noh, näiteks Hispaanias viiakse apteeki ravimeid päevas 4-5 korda, Kreekas ka 9 korda. Noh, väga selgelt, millega need rohepöörde vaates tegeletakse, on tegelikult selle mõistliku tarne ahela üles ehitamisega. Päris iga päev me ei vii klientidele tooteid. Võib-olla mingil hetkel ajaloos oli, kus üritati viia lausa mitu korda päevas. Et seda juba palju aastaid ei tehta. Et iga klient saab ikkagi oma kauba siis, kui see tema kauba käibe jaoks on optimaalne. Magnumi hulgiladu laiub 9000 ruutmeetril spetsiaalselt ravimi käitlemiseks ehitatud pinnal. Automaatikaga reguleeritud temperatuurirežiimid, LED-lambid, spetsiaalsed ehitusmaterjalid, tipptehnoloogilised robotid, spetsiaalsed külmkambrid on vaid väikene osa sellest, mida üks kaasaegne hulgiladu oma kulude ja keskkonnajalajälje vähendamiseks ära teha saab. Ma ei saa jätta küsimata, kas teie külmaruumides põrandasoojendus ka on? Meie külmaruumides ei ole põrandasoojendus. Meie külmaruumides on jahutus. Meie laos on päris palju tehnikat ja ka büro on päris suur. Need vajavad energiat ja miks mitte võtta seda energiat tasuta päikeselt või ütleme suhteliselt tasuta. Aastal 2015 me paigaldasime paneelid, neid on siin 1500 tükki ja nad annavad päris olulise osa meie tänasest elektritarbest. Eelmise aasta seisuga umbes 24% terve aasta elektritarbest, arvestades seda, et suvel nad toodavad talvel vähem. No, ravimid on väga põnev tootegrupp, nad aitavad meid seespidiselt igasugust asjadega toime tulla, aga selleks tuleb nad kuidagi pakendada, et nad oleksid toimivad ja tõhusad. Mis kogu sellest meeletust ravimi pakendimajandusest saamas on või saanud on? Me toome aastas maale umbes 33 miljonit pakendit tükki. Ja me kogume kokku sellest 181 tonni pakendimaterjali. Pakendimass moodustab päris suure osa toodete kogumassist.
kuskil 20-30% isegi. Kogume eraldi kõik võimalike pakendiliike, paperit, kartongi, kilet, klaasi, puitu. Väga suure osa sellest me saame ise anda taaskäitlemisse. Suure osa müügipakendi kogumisest teeb ära meie hea lepingupartner Eesti Pakendiringlus. Et meie vähendame pakendi hulka ka sellega, et me ei pakenda papptaarasse, kui me viime klientidele. Et meil on korduv kasutatavad pakendid, plastkastid, mis tulevad siis klientide juures tagasi ja lähevad uuesti kasutusse. Kõnealused kastid, milles ravimeid lattu võetakse ja ka klientidele saadetakse, on muuses oluliselt targemad kui ühest kastist kunagi arvata võiks. Siniste kastidega, mis siin liini peal liiguvad, nendega me viime ravimeid apteekidesse klientidele, aiglatesse. Klientid võtavad need siit välja, panevad oma säilituskohtadele, me toome kastid tagasi, siia puhastame ja laseme uuesti käibesse. Kõik kastid on varustatud ribakoodidega, sest muidu see uss, mis meil siin laos ringi voolab, konveier, ei saaks üldse aru, kes, mis, kus on. Kogu see laotöö on tegelikult digitaliseeritud. Ehk et tegelikult süsteemid teavad, milline klient, millist kaupa meilt on tellinud. Siis süsteem ütleb kastile sinu sisse, tuleb võt selle aigla, selle kuupäeva, selle kella ja tellimuse kaup. Nüüd see kast siit teab juba, mis tema sisse peab tulema. Meie ei tea seda, keegi teine ei tea, kast teab tark kast. Stiina, mis sa teed praegu? Mis asi see on? See on siis selline masin, siis sellega skaneeritakse siis kliendikast, mis on eelnevalt siis programmi sisestatud. Ja ma sain juba teada, on väga targad kastid teil sinna. Jaa, väga targad. See kood teab kõige, mis siin sees peab olema. Jaa, ja siis see masin näitab siis, kus mingi tood asub. See on nagu mingis ulmefilmis ikkagi. Kas sa tunnen endal ka siuke, et töötad kosmoses või? Kui natukene on küll, jah. Olu, olu. Sellega saab rääkida ka või, et masin. Ei saa kahjuks. Pogan. Nii, siis see läheb nimetis selle ümber. Mõõdab vererõhku ka või? Ei mõõda. Nii. Vapsi. Nüüd sulle tuli siia ette kood, kus ja on siis sinu esimene nende toode. Ja nüüd ta näitab sulle mitu toodet, ehk siis ja üks. Võtan siit selle. Võtad ühe. Ja panen siia ja ilusa südamega selle külge. Ja paned kasti. Ja siis vajutad siit alt enterit. Ja nüüd sa lükkad selle sinna. Siia peale? Jah. Üks, kaks, kolme, jah. Ja nüüd sa sõidab järgmise jaama. Kui palju teie laos üldse inimesi töötab ja kui palju seal neid roboteid on? Roboteid on meil kolm suuremat ja peotäis väiksemaid. Aga inimesi töötab laos 100 inimese ringis. Meil on ladu 1,5 vahetust, nii et osad on hommikupoole, osad on õhtupoole. Töötame ka pühapäeval, sest nädalavahetuseti suured kaubanduskeskuse apteegid on üsna tühjaks müüdud. Esmaspäeval lähevad ruttu-ruttu kaupa saada. Veokid, me kasutame kaubikuid. Kaubikud on meil viimastele euronõuetele vastavad üldiselt uued. Lisaks kaubikutele on meil ka suur hulk sõidautosid ning need on siis valdavalt hübriidajamiga sõidautod. Kõige suurem asi, mida inimene saab teha ravimid kasutades, nii enda kui keskkonna jaoks, on tegelikult see, et ravimid kasutada õigesti, õiges koguses, mitte vähem ega rohkem, sest siis me tegelikult maksimaalselt vähendame seda keskkonna jalajälge. Kahjuks me näeme, et väga paljud inimesed jätavad oma ravimid võtmata, ehk et ostavad need apteegist välja ja toovad nad pärast apteegi kasutamata tagasi, et neid saadetakse hävitamisele. Mida see tegelikult tähendab? See tähendab seda, et me suurendame ühes küljes keskkonnakoormus, teises küljes see inimene jäi ravita. Ehk et ta ei võtnud temale määratud rohtu ja see on tegelikult pragmaatiliselt väljendades väga kallis. Nii inimese enda ühiskonna, keskkonna absoluutselt kõige suhtes. Et tegelikult see ravimite sihipärane kasutamine ongi see, mida tuleb teha. Ja kindlasti on kõik omal näpu vahel tundnud, kui palju tegelikult see ravimi karbis on pakendid. On infolehed, mitmekeelsed, suured kokku volditud, on karbid, on veel täiendavad pakendid. Mitu erinevad materjali, metall ja siis plastik. Absoluutselt, absoluutselt. Ja tegemist on puhta pakendiga. Ehk et see on tegelikult 100% pakend, mida tuleks sorteerida eraldi.
visata pakendi konteineritesse, et mitte visata olmejäätmetesse. Ja kui juhtub üle jääma näiteks tablette või ravimeid endid, siis tegelikult kindlasti ei tohi need visata WC-potsi või veel hullem prügikasti, kust keegi teine saab nad veel välja võtta ja ära tarvitada, vaid tegelikult tuleb nad viia ohtlike jäätmete kogumispunkti või siis apteeki tagasi.